production ang sanai nung stop khayakai sing omani protirod nanani bagai sing ready tongnai tai ready ngai hambai jotono no pulena hambai belai wana masisa tini belai surprise suddenly sing 20 tarik je khanani 20 tariko sing je central bai tagi jak khana sing joining program agotla rabni bono sing digital joining khane bagai sing tini kaisa sini habanogo sing kisa tini kop talai muktomani khane bagai o jaga hotat kai suddenly sini tipra motha product kisuni je gunda mirok mafia tini hotat pai sini je asuk tonglai jaga suno jebabe phai torchar khabe jebe refill pakia jebe bu pakia sini bike rok nog rok jebe sabai kalangka belewana masija obo haingkai dunia kesang tonglak tamkai jodi borok ma haikai tungfai tongkai sungo bad dong mangnai borni प्रतिबाद sing प्रतिरोध khane bagai boni bagai angkoinai sini tiba hani joto je sini tipe worker jok joto reading de tamukai borok tini sajaya borok kengwa jagna sunai yakni tongka bon bagai sing tini kesang sini khanan je sing program ni bagai je sing tini koksap nago je sing koksap tonglai mani sing tipen vice president bin nago sing phai je koksap tong jaga tini tipa mathan gunda rok mafia rok orni YTM ni president Prasanto Debrma tai kengwa jagani mandai maikor oni phai sing bongno identify khakya sing bongni bagai sing affair bo khainai boni bagai sing koinai sini je TPM ni leaders rok norok strong ri khani bagai joto leaders rok strong ri sing boni protirod ma khainai tamkai tini jebabe sini bike sabai kalangka bike rok kisa footage khaide belai video rok khaide sini bike rok hari kengwa sabai kalangka tanki rok pura mark bajar rok je tire rok tani kalangka borok belai wana masin jama hakai jodi dofoi na tongkai product kisun saja mumbai jodi dofano hakai debate khai tongkai product kisun saja ma jodi dofoi dofano jodi bosai tongkai tirba hawak kesang tonglak tep tungklanai boni bagai